pa mor boblogaidd ydy bwyd stryd yn Llambed? Neu oedden nhw'n rhywbeth falle ti'n meddwl dechrau na? Ie, fe gallwn ni ddechrau fe, neu un neu bobl yn ymwybodol o bwyd stryd yma sy'n dod mwy poblogaidd o hyd. So, yna beth mynd i baratoi yw cofftas cigôn Cymreig gyda pwdyn bach arbennig wedyn i ddiweddu'r pryd penwythnos Gwyl y Banc yma. Na'r peth yna, dyn ni bach o amser yn dos nawr i ware gyda'r bwyd oedd y gallu dros y penwythnos, felly cer amdani. I arbrofi a gael y barbecue falle'n Rodri. Wel ie, pan mlaen, mae'n bod yn braf yn di, lyflu. So'r cam cyntaf, rwy'n ddechmygu na bod gyda fi barbecue fan hyn, mae gyda ni'r gradell yma. So, ni'n mynd i gynhesu hwnna, a hefyd mae'n rhoi'r sosban ma rhyw res, achos ni'n mynd i baratoi'r cofftas, ond cym o'n i'n baratoi'r cofftas, mae gyda ni'r bara cyflym yma, fel gwisg rhywbeth i ddal yr holl beth yma yn i'w le. So'r cam cyntaf, mae gyda fi yn aml iawn pan chi'n creu bara, byddech chi'n ychwanegu falle blawd cry, blawd pwrpasol ar gyfer creu bara, ond dwi'n mynd i brasgamu dros y cam na wrth ddefnyddio blawd hunan godi, so self-raising flour, a i hwn, does dim birim yna fe, so mae'n ffordd fach cyflym iawn o greu bara, so wneud twll bach yn y canol, a fewn yr twll, dwi'n mynd i ychwanegu iogwrt groegaidd Cymreig. A mae rhai bod yn drwchus, achos hwn sy'n rhoi'r ansawdd a blas i'r bara yma. Dych chi'n dechrau cymysgu yn y canol, i greu'r ansawdd bara. So mae'n ffordd fach cyflym iawn o greu bara. Does ddim eisiau aros, does ddim eisiau dyluno'r toes. So fe gallai hain wir i chi gael i paratoi a'i coginio yn yr amser mae'r cofftas yn coginio ar y gradell. So felly mae hwnna'n dod at ei gilydd. Ti ni'n sy'n neud bara gatre efo? O, be fi? Yeah. O, na. Beth yn ei bara gatre, pa i dangos fi lan fan hyn nawr. Beth am ti, Rodri? Ti'n gwybod be? Trwy i fi wneud oedd pan o'n yn yr ysgol sy'n ofnadw, ond wel pa mor hawdd yw fan hyn nawr. Ti'n gwybod, ddylen ni fentro, efe? So mae hwnna'n dod at ei gilydd yn hwylus iawn. A'r ansawdd ni ar ôl bod e jyst yn cwmpo i'r ddisgyr fel yna heb bod yn glynu wrth eich dwylo chi. Ti'n edrych mor hawdd to, Gareth? Reit. A mae'r cynwysion wedi rhag paratoi ymlaen llaw, mae hwnna'n yn rhwydd iawn. Reit, so wedyn, jyst torri'r rhoddarnau bach. Mae eitha gludog, so mae eisiau y rholbren a bach o flawd arno fe, a jyst i rolio fe wedyn a gadael y cyfan i symud drwy'r amser, fel bod ni'n creu'r cylch yma. So mae'r elfen fach bant yn ni, mae'n mynd i fod yn fwyd y stryd i fon, so mae'n fod yn golwg fach eitha rustic. A mae fi'n teimlo, mae bwyd y stryd wedi tyfu mewn poblogrwydd, heb os, achos mae lot o lefydd nawr yn cynnig hynna. Pan o'n i yn teithio, wrth gwrs, cyn cyfnod Covid, bwyd stryd yn boblogaidd iawn, fel Sir Affrig neu canolbarth America. Bwyd pigon, bwyd eitha fawr. Mae'r peth yna, ffasiwn yn newid yn dyn, hydrych yn mynd i gael bwyd rhy chwrs ag ati, be mae pobl yn licio nawr, yw jyst bach o hwnna bach o llall yn dweud wrth blwydro. Bod y bwyd, a bod chi'n lle mynd ar pryd bwyd gyda chi, ynddo fe. Reit, na ni, so mae'r bara yn barod ar gyfer i goginio fyna, a mae hynna'n mynd i gymryd tua o 2 munud bob ochr, nes bod yna swigod bach yn arddangos ar y wyneb. Reit, so fan hyn, mae dy fi briwgu cig oen, a mae tua 20% o fraster, ynddo fe. Braster, mae blas, a hefyd mae'n cadw'r lleithder i fewn yn y cig. Reit, so mae eisiau bach o gic ar y cofftas yma. Fan hyn, mae dy fi chydig bach o ciwmyn, so powdwr ciwmyn, a hefyd dwi'n mynd i ychwanegu tua rhyw hanner llon llwy de o bowdwr coriander. So mae hwnna jyst yn ddigon i'r blas cefndir a ddigon o flas i'r cofftas yma. A rhywbeth sy'n mynd yn dda iawn gyda cigôn wrth gwrs yw mint. Mintis. So fe gael ni chydig bach o fintis y ffres. Ti wedi cael yn haws, wedi cael gafel ar unrhyw beth? Ni'n clywed lot o'r llefydd cyflym o ran bwyd ag ati yn gweud bod pethau ddim dan nhw ar y fwydlen. Wel, un peth fe nes i ddim llwyddo i ddod o hyd iddo fe, oedd na beth arall sy'n mynd mewn i'r cofftas yma, diolch Rodri am atgoffa fi, yw cnau pîn. Ond dwi wedi goffo addasu yr ysat achos mae'r siopau ma'n llai o hyd ar gyfer bwydydd a cynnyrch yn y blaen. So, yna beth sydd gyda fi yw pisgnau. Pisgnau wedi rostio, sef peanuts. A mae rhai bod chi'n ofalus wrth gwrs os rwy'n lygredd jyst bod chi'n ein ymwybodol bod yna pisgnau neu cnau yn cuddio yn y llenwad cofftas yma. Dwi'n pwysig meddwl bod y peanuts yn anodd i gael gafel, yw e? Ond un peth i ni'n lwcus, mae digon o oen, o wyn bach yn dysau. Fi yn nhw. Fi'n mynd i symud yr blod yma i fi weld beth ti'n neud. Fel bod yn gweld beth sy'n digwydd. Reit, nawr te. So'r ffordd gorau i ddod â hwn at ei gilydd, dim llwy, ond llaw. Achos da chi eisiau gwasgu'r swigod ma allan o'r cig, i wasgu fe at ei gilydd i greu'r ansawdd y stwnsh yma. Ti fel peiriant fyna, Gareth? Wedyn mae da ni sgiwer bren. A da chi jyst yn neud cilchoedd bach yn gyntaf, a wedyn jyst i annog nhw ar yr sgiwer
bren. Reit, a rhoi e trwyddo fanna reit, ie. A mae'n goginio bach mwy cyflym ydy, mae bach mwy arwynebeth da chi os chi'n creu dau wahanol rande, ie? Wedyn, does dim eisiau olew ar y gradell, ond jyst chydig bach o olew ar y cig. O, rhoi nhw ar y cig ti'n mynd i goginio fyna, a fyddech chi'n ymlaen wrth gwrs i greu mwy a mwy, a fydden ni'n rhagweld, fydde gyda fi tua rhyw 8 falle allan o maint yna o bwysau o gig. Dwi'n mynd gwynto'n ffein o fôn yn gynnu. O, ma nhw. Jyst i gadw cwmni nhw, os mae gyda fi mwy myna. Reit. Nawr, mae'r bara yn baro, pwy sy'n edrych ar ôl y bara, fi ddim yn siŵr. O, tai wedi, o'n i fod, sori, sir. So chi'n lle gweld bod yna olwg eiraidd braf yn datblygu ar y bara. A i fewn i'r sosban, dwi'n mynd ychwanegu chydig bach o fenyn, mae'r menyn yn ei doddi. A at y space, mae gyda fi rasl hanwt. So llon llwy de hwnna, a ni'n barod i ddod o'r cyfan at ei gilydd. Na ni, maen nhw reit, mae bach o amser gyda ni ar ôl, mae'n iawn. So, mae yna gwch fan hyn ar gyfer gweini, fe hwnna fyna. Ti wastad yn tafa, pan mae'n nhw mas i edrych yn ffein. O, fi'n gwybod, mae yna giw o bobl yn dechrau dod fan hyn, nawr yn clywed bod bwyd ffrico ni, gwr bara. Mae'n heblyg, a mae'n gwrstyn wedyn solet ar gyfer dal cigôn yma. So fel chi'n gweld, maen nhw'n dechrau lliwio. A maen nhw'n dod yn weddol, yn diw'n wythnos ydyn. A mae da fi rhai fan hyn wedi goginio'n barod, so mae un bach yn mynd fyna. Wedyn mae da fi past hwmws, yn ar ei benne, neu o dan o fe. Ie. Wedyn mae gyda fi salsa. Ti wedi paratoi'r salsa salad ma. Iawn. So mae'r menyn wedi thoddi a wedi ryddhau blas y space. So chi jyst yn brwsio y cig a'r bara gyda'r space, a wedyn i orffen gyda confetti o salsa, cyfuniad o tomatos, pupur coch a corn melys. A na fe, y bwyd stryd yn barod.